mi canal Cocina con Lu. Hoy les voy a enseñar a hacer estos cupcakes de vainilla decorados de la Mujer Maravilla. Los ingredientes que necesitamos son harina, azúcar, polvo de hornear, huevos, leche, mantequilla y extracto de vainilla. Lo primero que vamos a hacer es, con un colador vamos a tamizar la harina, el azúcar, el polvo para hornear y la pizca de sal. Ya que ya tamizamos la harina, el azúcar, el polvo de hornear y la pizca de sal, vamos a revolverlo con un globo manual. Batido el globo. Después vamos a agregar la leche, los huevos, y la mantequilla. La mantequilla tiene que estar disuelta para que pues se bata mejor y quede mejor la mezcla. Ahora vamos a batir todo esto. Ya que hemos terminado de batir, así nos tiene que quedar. Si quieren, si les ha tocado muy dura, le pueden echar un poco más de leche. Después le vamos a echar la cantidad de su preferencia de vainilla. Yo le voy a echar esto. Y ahora voy a mezclar. Yo, en mi caso, yo tengo una máquina para hacer cupcakes. Lo que tienes que hacer es dejarla calentar hasta que se pongan verde y después echas la cantidad de mezcla. Si ustedes no tienen una máquina para hacer cupcakes, pueden usar su horno y una de estas. Lo engrasan con mantequilla y harina y después ahí echan su mezcla. Es igual, pero con este pues lo hacen en el horno. Ya que ya tenemos la mezcla, vamos a echarle aceite y con una servilleta o con la mano vamos a esparcirlo. Es mejor con la mano porque se esparce mejor y van a hacerlo por todas partes. Mejor por las esquinas también porque así no se pueden romper. Y los tenemos que después dejar enfriar después de hacerlos. Pueden usar el aceite vegetal, el que tengan, puede ser de oliva o uno para cocina normal. Ya que ya están verdes, le echan solo hasta por ahí, hasta la mitad, un poquito más que esto, hasta ahí mejor dicho. Se lo van a echar en todas porque solo hasta la mitad porque esto se va a ir haciendo poco a poco. Porque como tiene el polvo para hornear, tengan mucho cuidado para no quemarse. Mientras dejo los cupcakes haciendo, en una tacita voy a hacer el frosting de arriba con este polvito que es crema chantilly y leche. Y en la licuadora vamos a echar la misma cantidad de ambas. Y ahora le voy a agregar la leche. Puede ser la leche que tú tomas. Yo uso leche, pues esta leche.
y lo van a licuar. Si ustedes piensan que sigue líquido, pues lo sacan y voltean, y si no se cae es que ya está. Lo que necesitaremos para la decoración es colorante amarillo y colorante rojo. Fondant para hacer estas coronitas. Una manga pastelera con las boquillas que ustedes prefieran. La crema chantilly, sprinkles y una tabla enharinada y un rodillo. Si ustedes no tienen un rodillo, lo pueden hacer con una botella. Vamos a dividir el fondant, yo ya lo hice, y le vamos a hacer con los mismos colorantes los huecos. Ahora a este yo le voy a echar colorante rojo para hacer estas estrellitas. 2 gotas. Y a este le voy a echar también 2 gotas para hacer la coronita. Ahora vamos a mezclar. Se van a manchar, pero después se lavan las manos. Si ustedes quieren, lo pueden hacer con un guante. Ahora lo que voy a hacer para que no se seque mientras hago la formita es, voy con algún papel o en una cajita, van a envolverlo y dejarlo aparte. Ahora lo que vamos a hacer es con un rodillo o con lo que tengan, puede ser con una botella. La van a estirar más lo que pueden. Ahora con un cuchillo pueden ustedes hacer esta formita con papel como yo lo hice. Y ahora vamos a cortar la formita para que queden las coronitas. Después se lo quitan, lo cogen y lo ponen de esta manera a secar. Ahora lo que vamos a hacer es hacer las estrellitas. Vamos a estirar el fondant para que no quede tan delgadito, y con un cortador de estrella o un cuchillo van a cortar muchas de esas. Yo elegí la duya del asterisco. Con la cucharita van a irlo rellenando hasta que crean que ya está bien. Ahora voy a decorar con el frosting ya puesto en la manga. Ahora lo que voy a hacer es poner esta coronita y un par de sprinkles. Y ahora después con una estrellita la voy a poner acá acá y pues ustedes lo pueden decorar
como ustedes quieran, pero este es el estilo que yo les estoy dando.